Birlikte yaşamamızın önündeki en büyük engellerden biri de birbirimize temas etmiyor olmamız. Türkiye'de kutuplaşmanın boyutları araştırmasından elde ettiğimiz sonuçlar birbirimize fazla temas etmediğimizi gösteriyor. Ama öncelikle temas nedir ve temasın neden birlikte yaşamamız için önemi var onu konuşmamız gerekiyor. Şöyle bir düşünelim. Gündelik yaşamda bize benzemeyenlerle ne kadar karşılaşıyoruz? Nasıl karşılaşıyoruz? Komşuluk mu yapıyoruz? Arkadaşlarımız mı var? Yoksa sadece yolda mı görüyoruz? Ya da sadece televizyonda onlara benzeyen insanları mı görüyoruz? Tanımadıklarımıza benzeyen insanları. Sosyal medyada ne kadar karşılaşıyoruz? Bu karşılaşma temas hali tartışmalarının başından beri ön yargı ve kalıp yargıları azaltan, birlikte yaşamayı kolaylaştıran bir faktör olarak görüyoruz. Ama aslında öğrendiklerimiz temasın iki yüzü olduğunu gösteriyor. Temas gerçekten de insanların ön yargılarını kırabilir. Yani bizi tanımadığımız insanlar hakkında ön yargılara sahip olduğumuz, onlar diye bahsettiğimiz insanlarla karşılaştığımızda, onlarla bir arada olduğumuzda onların aslında teker teker birer birey olduğunu, o grup üyesinin ötesine geçtiğini ve yeniden insanlaştıklarını görebiliriz. Temasın böyle bir sonucu olabilir. Ya da temas insanların ön yargılarını pekiştirebilir. Biz yine insanlarla bir araya gelebiliriz. Onlarla bir şeyler yapabiliriz. Ama yaşadıklarımız, orada edindiğimiz deneyimler, ön yargılarımızı, kalıp yargılarımızı pekiştirir ve bizim beklediğimiz sonucu doğurmaz. Yani birlikte yaşamamızı kolaylaştırmaz. Burada en önemli faktörlerden bir tanesi temasın farklı türleri olması. Temas ettiğimiz zaman hep aynı şekilde temas etmiyoruz. Öncelikle bir yüzeysel temas var. Sokakta görüyoruz, yanlarından geçiyoruz, bakmıyoruz, orada olduklarını biliyoruz. Haklarında bir fikir sahibi olmuyoruz. Bu bizim yüzeysel temas dediğimiz şey. İnsanların bir arada yaşamaları kolaylaştıran bir faktör değil. Hatta bilakis bu tür yüzeysel temaslarda insanlar kalıp yargılarını doğrulayacak ipuçlarını arıyorlar. Birisinin pis olduğunu düşünüyorsak bu tür yüzeysel temaslarda pis olduğuna dair kalıp yargılar arıyoruz ve diğer kalıpları, başka verileri yok sayma eğilimi gösteriyoruz. Bir de samimi temas var, içten temas var. Bu işbirliğine ve tanımaya dayanan bir temas. Örneğin alışveriş yapıyorsunuz tanımadığınız bir insandan ve bu alışveriş yaparken aslında bir kredi açıyorsunuz, ona bir güven veriyorsunuz. O size iyi bir malzeme veriyor, iyi bir mal satıyor. Size karşılığında ödeme yapıyorsunuz. Bu bir karşılıklılık oluyor. Yemek yemeye gidiyorsunuz, onun pişirdiği yemekleri yiyorsunuz. O zaman o yemeğin temiz olduğuna dair bir güveniniz oluyor. Onun yemeği iyi pişirdiğine dair ve sizi kazıklamayacağına dair bir güveniniz oluyor. Arkadaşlık ederken sorunlarınızı ona açıyorsunuz. O da size açıyor. O zaman o insan için bir grubun üyesi olmaktan çıkıyor, kendiniz haline geliyorsunuz. Bütün bunlar birbirinizi tanımanıza yol açıyor. Bu ikinci tür temasta, samimi temasta bir işbirliği var. Beraber iş yapabilme eğilimi var. Öteki taraftan da onun sizden farklı olduğunu anlıyorsunuz. Hep anlatılan bir öykü var. Bir araştırmacı bir bara gitmiş Amerika'da. Irkçılığın çok yüksek olduğu dönemlerde. Siyahilere servis yapar mısın diye sormuş barmeni. Barmen de asla yapmam demiş. O sırada kapı açılmış, içeriye bir siyahi Amerikalı girmiş, oturmuş. Bana bir bira demiş. Barmen de yollamış birayı. Ne yapıyorsun demiş araştırmacı. Hani servis yapmazsın ama o Joe. Yani o siyahi değil, o bir insan. Şimdi biz insanlarla işbirliği yaptığımızda yani temasımızı yolda görmekten ya da karşılaşmanın ötekisine geçtiğimizde onları yeniden insanlaştırıyoruz. Onlar siyahi olmuyorlar, bizimce oluyor. Şimdi sormamız gereken şeylerden biri şu. Sosyal medyada karşılaşıyor muyuz? Ya da sosyal medyadaki karşılaşmalarımız gerçek temas anlamına geliyor mu? Öncelikle tabii ki medyadaki temsiller bir tanışıklık hissi veriyor. Yapılan çeşitli araştırmalar göstermişler ki insanlara tanıyor musun diye sorduklarında aslında ki televizyondaki insanları da kastediyorlar. Yani kişisel olarak tanımasalar da televizyonda görüyorlarsa tanıdıklarını söylüyorlar. Televizyondaki görünürlüğün artması gerçekten de insanlara bir temas hissi veriyor. Ama bu bizim aradığımız şey değil. Yani televizyonda gördüğümüz şey onu ya da insanlaştırıyor mu? Yoksa bizim kalıp yargılarımızı, ön yargılarımızı doğruluyor mu? Televizyonun ya da ana akım medyanın çalışma biçimi göz önüne tutulursa pek kırdığını söyleyemeyiz. Bilakis bizim kalıp yargılarımızdan istifade ederek onları yeniden canlandırıyorlar. Bu önemli bir şey. Yine de televizyonda görmeye alışık olmadığımız kişilerin sayıca daha fazla görünmesi ya da olmaları gerektiği kadar görünmeleri o an insanlar hakkında düşüncelerimizi değiştiriyor, bunu biliyoruz. Peki biz sosyal medyada karşılaşıyor muyuz? Sosyal medya platformları düşündüğünüz zaman, örneğin Facebook'u düşündüğünüz zaman orada karşılaşmanın pek istenmediğini görüyorsunuz. Çünkü biz sosyal medyada olabildiğince uzun süre kalmamızı isteyen algoritmalarla karşı karşıyayız. Eğer birisiyle karşılaştığımızda onun fikirleri sevmiyorsak ona dair ön yargımız çok fazlası orada kalmayız.
O yüzden sosyal medya bize bir miktar sevebileceğimiz insanları gösteriyor. Düşünürseniz size tavsiye ediyorlar. Şununla da konuşabilirsin, bununla da konuşabilirsin. Bütün bu algoritmalar aslında bizim sevdiğimiz insanların kimler olduğundan yola çıkıyor. Yani beraber sosyal medyada vakit geçirdiğimiz, like ettiğimiz, yazdıkları haberleri okuduğumuz, yorum yaptığımız insanlara benzer öneriler getiriyor. Bu da bizim bahsettiğimiz fanusu oluşturuyor. Aslında sosyal medya ilk çıktığında insanlar bu konuda çok mutluydu. Yani sosyal medyada insanların normalde karşılaşmayacakları kişilerle karşılaşacakları düşünülüyordu. Ama zaman içerisinde bunun öyle olmadığını gördük. Sosyal medyada da fanuslarımız oluştu. Yapılabilir mi? Yapılır. Yani biz kendimiz irademizi ortaya koyarak sosyal medyada farklı kişilerle karşılaşmaya çalışabiliriz. Farklı kişilerle karşılaşarak homofiliyi kırabiliriz. Bu bir tür temas sayılabilir o zaman. Çünkü burada bizim bir çabamız var. Yeni de yapılan çalışmalardan bazıları sanal gerçekliğin bir alternatif olup olamayacağını soruyor. Yani oraya gidip o insanlarla vakit geçirmeniz mümkün değilse, özellikle de pandemi koşulları göz önünde tutarsak bir sanal gerçeklik gözüyle oraya gitmenin bir temas sayılabileceğini söylüyorlar. Hatta ve hatta geliştirilen bazı uygulamalar bir sanal gerçeklik gözlüğü takarak onların deneyimlerini yaşamamızı istiyorlar ve o deneyimin empatiyi arttırdığını gösteriyorlar. Bu da bir tür karşılaştırma sayılabilir. Burada bizim için önemli olan iki tür karşılaşmayı ayırt eden şeylerden birinin işbirliği olup olmadığı ve bir karşılıklı güven tesis edip etmediği. Bizim ilgilendiğimiz konu olan duygusal kutuplaşmanın en önemli etkilerinden biri de insanların işbirliğine gitmekteki isteksizliği. Yaptığımız araştırma çalışması, görüştürdüğümüz kişilerin 3'ünün kendisine uzak hissettiği parti taraftarının kendisine komşu bile olmasını istemediğini gösterdi. Komşuluk ya da birlikte iş kurmak aslında işbirliğinin en temel alanları. Biriyle iş kurduğunuz zaman ona güvenmek zorundasınız. Komşuluk gereğinde anahtarınızı verdiğiniz, gereğinde çocuklarınıza emanet ettiğiniz, gereğinde başınıza kötü bir şey gelirse kapısını çalacağınız kişiye güvenmenizi gerektiriyor. İşte bizim de içinde bulunduğumuz sorun bu. İnsanların farklı partilerden olan insanlarla komşuluk bile yapmak istememeleri ya da bunu istemediklerini söylemeleri. Birlikte iş yapmayı gösterdiğimiz isteksizlik karşımızdakine güvenmememizin en de doğal sonucu. Bu güven konusunda da farklı güven türlerinin olduğunu söylememiz gerekiyor. İki tür güven duyabileceğimizi biliyoruz. Bunlardan birincisi stratejik güven. Yani A ile B geçmişte iş yapmışsa ya da herhangi biri bir diğerine kazık atmamışsa birbirlerine güveniyorlar. Bu stratejik güven. Bakkala gittiniz, beyaz peynir aldınız, beyaz peynirden memnun kaldınız, o bakkala güveniyorsunuz. Bu biraz performansa bağlı bir güven. Karşılıklı işbirliğine, geçmişteki deneyime bağlı bir güven. Bir de genelleştirilmiş güven dediğimiz bir güven türü var. Genelleştirilmiş güven karşımızdakinin kim olduğundan bağımsız güvenmeye dayalı bir güven duygusu. Aslında yabancılara verdiğimiz bir tür kredi diyebiliriz. Ülkemizin bu konuda bir tür sorunu olduğunu biliyoruz. 1990'dan beri yapılan araştırmalar Türkiye'de insanların genelleştirilmiş güven duygusunun düşük olduğunu gösteriyor. Genel olarak insanlara güvenir mi size sorduğumuzda insanların sadece %14'ü diğer insanlara güvendiğini söylüyor. Bu oranla ülkemiz diğer ülkeler arasında 51. sırada yer alıyor. Ve baktığınız zaman da 90'lardan beri yaklaşık 30 yılda hemen hemen hiç değişmediğini de görüyoruz. Dolayısıyla ülkemizde genelleştirilmiş güven bu kadar düşükken, yani yabancılara bu kadar güvenmezken, aramızda duygusal mesafe koyduğumuz diğer parti taraftarlarına güvenmemiz de pek beklenemez. Bu güven konusunun çok somut örneğini bir tür oyunda görebiliyoruz. İnsanların birbirine karşı ne kadar ayrımcılık yaptığını anlamak için oynattığımız bir oyun var. Oyundayken oyunculardan birine 10 lira veriyor. Ve 10 liranın bir miktarını diğer oyuncuya yollamasını istiyor. Tek bir şart var. Alan oyuncu gönderilen parayı beğenmezse parayı hakem alıyor ve hiçbir oyuncu para kazanmamış oluyor. Oyunun en basit hali bu. Şimdi düşünelim. 10 liranın ne kadarını gönderirsiniz? Peki size gönderilen para ne kadar olursa kabul edersiniz? Sadece iktisadi yönden düşünürseniz sizin 1 lira göndermeniz karşı tarafının bunu kabul etmesi gerekir. Öyle değil mi? Çünkü onun elindeki alacağı 1 lira sahip olduğu 0 liradan büyüktür. Aynı zamanda sizin için de elinizde kalan 8 lira 9 liradan küçüktür. Sadece iktisadi olarak baktığınızda yapmanız gereken şey sadece 1 lira göndermenizdir. Ama bu böyle olmuyor. Yapılan bütün çalışmalar farklı ülkelerde, farklı kültürlerde, farklı yaş gruplarında baktığınız zaman ortalama 5 liraya yakın bir miktar gönderildiğini gösteriyor bize. Karşı tarafta 5 liraya yakın olmazsa reddediyor. Aslında adalet dediğim şey biraz da böyle.
Yani insanlar kendilerine adil davranılmadığını düşündüklerinde ellerindeki paradan olmayı da göze alıyorlar ve zarara giriyorlar. Peki sizce insanlar kendilerini uzak hissettikleri siyasi parti taraftarlarıyla böyle bir oyun oynadıklarında ne kadar gönderirler? Yine 5 lira mı? Siz bir düşünün. Kendinize yakın hissetmediğiniz insanlarla, komşuluk yapmak istemediğiniz, çocuğunuzun beraber oynamasını istemediğiniz insanlara kaç lira yollarsınız? 5 lira mı? Adil olan 5 lira çünkü. Ama bizim araçlarımızdan bir tanesi insanların kendilerine yakın hissettikleri parti taraftarlarına 5 ile 6 lira yolladıklarını gösteriyor. Yani gerekirse ceplerinden para koyuyorlar. Oysa uzak hissettikleri parti taraftarları söz konusu olduğunda bu rakam 1 ile 1,5 liraya düşüyor. Bu da bizim işbirliği konusundaki isteksizliğimizin en önemli göstergesi. Bizim için önemli olan şey şu. Sıradan temas ön yargılarımızı azaltmıyorken sadece temas ön yargılarımızın azalmasını sağlayabiliyor. Bunun en önemli nedenlerinden birisi de sadece temas olarak nitelendirdiklerimizin işbirliğine dayanması. Bize yabancı görünen bir kişiden alışveriş yaptığımızda, yemeğini yediğimizde bir tür işbirliğine gidiyoruz. Onun bizi kazıklamayacağını düşünüyoruz. Ve çoğunlukla da haklı çıktığımızdan bu işbirliği bizim karşımızdakini yeniden insan olarak görmemizi ve ön yargılarımızdan ayrılmamızı sağlıyor. Grup kimliğiyle yargıladığımız kişileri bir birey olarak görebiliyor ve yeniden insanlaştırabiliyoruz. Bu da duygusal kutuplaşmanın azalması açısından önemli bir adım sayılabiliyor.